Next week kupailaga chiwui matang chi Youth Department na langzingkahaiya camp, Young Youth Camp, singkha kapaila langzin sāhaira. Youth pashina sakvang sakchanglāk eina program sādalei. Yarui katongana katom misei, seihā sākha einala ithum katom misei kaji hi phongshokngai. Athumna, ishiwui church hi 80% va or lāngda va youth na. Athumna down sākahai atam tharan church chila down sāra. Athumna malingda khalei atam tharan church chila malingra. Chiwui vang eina youth bingli church na mikyan zangmida kashap eina tangda ithum cooperation kala prayer support, moral support, ithum financial support extend sākhavai sādalei, kala sālākdalei kaji hila youth bingli hāngngaiya. Nathumwui kathānbingna Young Youth Camp hili zangkhavai da khangaot atam tharan prioritize kasāmilu. Nawui vangna. Varivarana leishilāk eina somi kida, Varivarana kaphā atam khuirāmida khalei atam tharan excuse maleikhavai kaji hi yaokhameinala nathumli remind sādalei. Youth camp hili kakatom sāda, kala hili ngashanvālaga youth bingli preparation sāpaimeikhavai vang, arui ngathor ithum Bible pāmiwuna pākahaiya Second King wui, chieina chapter 2, verses following chi, matailāk eina 9 chili, Elijah wui khararchan kala Elisha wui khararchan chieina teomeikha phengarumngaiya, kashika Varivarali seihā sāsa. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, narao iwui khangazan khavāt kayākha leisālala, naraoli na lumashanmida sāvaimilu. Nawui kharinga tui matuikida, Proho Varivara, i khalattawui pangshap maleimada, sāshap pangshapa Proho Varivara nali yangkālaga, narao ili Varivarana na shichinmikhavai, nana matuimikhavai, kala nganākida khaleiya manglā saikorawui ningpam wuklung nana sāmathāmida, sokhamiya atam ngasākhavai Prohona kasomilu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Double portion. Shepshi tuili double portion kaji apongli kashunakha ina share sāngai. Kaji share masāranglakha, ichthyologist hi khikhala jiakha khaiwui maramli specialize kasābing da hānga. Athumna khi hāngkhala jiakha, shark kaja khai hi khuilaga aquarium li, khaiwui box chili, glass box chili sanghaiakha, shark khai hi 6 inches ya khap akha ilāngda makasangmana da hānga. Kha ngarai kaja khai chi samudrali chihohaiakha 8 feet sānga da hānga. 8 feet akhava hirang kashu kachi maraowa. Chieina box li sanghairakhava khap akhamanga, samudrali chihohairakhava 8 feet pāka, sānga da hānga. Khararchan hi pākhayang atam tharan tamkhui shikhui khavai kachungkha samphanga. Arui ngathor double portion wui matang hili ina teomeikha pākhayang atam tharan, Elijah kajiwui aming akha samphanga. A hi marānna, kala miracle matakhak kahaiya kasā Varivarawui rao akhana. A hi Northern Kingdom wui Israel li pānlaga, awunga King Ahab na mungda khalei atamli marān sāda Varivarawui zāngasakngai chi mibingli hāngkachitheiya, tamkachitheiya mi akha ngasai, matakhak kahaiya marān akhana. Varivarana kaikhang eina shinkhamiya marān akhana. Kha awui atam angarit ungshung kahai vang eina Varivarana hānga, iwui rao marān hili ina matakhak eina shur khaninglaga ina ali kazingramli khuikahaora. Kala hi hi openly yaruili theishangsaka. Awui otram ngathakhamiya Elisha hoda akha lei. Awui akhavāli hithāda khuikaora kaji atam tharan, awui ningli ana khi phaningkhala jiakha, iwui avāvawui figure sāda ili nganaomida khaleiya iwui akhavā Elijah hili khanaowa eina tangda i ngayurra, i machihomara, awui khavā pamli i vāra, kala ana kazat pamli, kasā ayāwuili i ali ngayurzatda awui eina mapaklākmara, kaji hi awui ningli haklāk eina zanga. Khiwui vang khala jiakha, awui akhavāli ana ngayurzatlaga, Varivarana ali ngakhaikhang eina shichinkhami chi, mikumona masākharar supernatural power hi awui akhavā china Varivarali yangkālaga seihā kasā atam tharan, sākashap, pangshap saikora theilaga a kahaolāka. Chieina awui mirinli ana khi machukkhala jiakha, iwui akhavā hili shurtitlaga awui sokhami pokhuilākra kaji hi awui seihā kasā kala awui kharinna. Chiwui vang eina ana kathākhala jiakha, awui akhavā hili Varivarana ngakhaikhang eina mikahaiya pangshap chi kahaohaoda, ya, ilila Varivarana chithāda sāvaimikhavai, ila Varivarawui vang chithāda otram ngathakhavai, thāda lumrasui eina otram khangatha pa maningla, kha iwui yur shimānhaorale kaji atam tharan, nganingkālaga, shākhi sālaga, hithāda ngatangkakhuiya yur akha ngasāngaiya, raimi akha Varivarawui rao akha ngasāngaiya kaji awuili haklāk eina zanghaoda, awui wuklungli, ningli hi kakahao hi haklāk eina lei. Kha Varivarana awui master li khuithuihaora jihaokida, awui master na ali hokhuiya, iwui sakruma kala inaomayara, i katola kaho, ini rālu, ili Varivarana khuithuihaora. Chiwui vang eina ana kathākhala jiakha, Gilgalli, Gilgal kaji apam hi haokaphoka apamna da hānga. Ili Israelnaobingna ngashit kahaiya ngaleili vākazang atam tharan rimeikapta Prohowui phazat singkaka Passover celebrate kasā apamna. Hili lamhāngli zatda leilaga, pharākasanga naongarābing chi apam hili circumcise sāmilaga, Varivarali tharlāk eina renew kasā, tuingashit kasā apamna da hānga. Hili marān kachungkha leiya, marānwui sākhavai tamshuda khaleiya, theology tamda khaleiya katamnao kachungkhala lei da hānga. Kala apam hi Ephraimwui countryside chong leida lairik kapā atam tharan samphanga. Chieina hili tamshuda khalei mibing eina, chiwui area chili, kala chiwui ringanai chili, ojā sālaga, yaokhoma sālaga, scholar sālaga, athumna hithāda otram ngathami. Kha Elishava hithāda sāda khalei katonga hi, hili lāngda, ava awui akhavāli ngayurzat haokida, Elijahna sāda khalei katonga hi yanglaga, ava hi kahaolāk haoda, iva church li confine sālaga, college li confine sālaga, seminary confine sālaga, otram khangatha pa maningla, Varivarawui vang iva kazat pam kachiwuili apam katongli vālaga, paokaphā hākashok, kala Varivarawui mibingli kankhui khamiya, mashungkhui khamiya, Varivarawui marān akha sāya kaji hi awui ningli haklāk eina lei. Thāda mediocre, thāda lumrasui kahaiya jihaole. Hikathā Varivarawui otram khangatha hi masāngaimana. Kha Varivarawui vang stand out kasā, Varivarawui vang nganingkālaga pingpanglāk eina shākhi kasā, Varivarawui rao akha ngasāngaiya kaji hi awui ningli haklāk eina zanga. Hi sāka jiakha mibingna mashatra, mibingna ngakhuntāra, mibingna ngashimshira, athei kha thālala, awui akhavāli ngayurzatlaga, Varivarawui sāshap pangshap chi theihaokida, a hi kahaolāka. Chieina Gilgalli ani katā atam tharan, hithāda ani hi ngayurvai. Gilgalli katā atam tharan, Elijahna Elishali thāda hānga. Na hili pamsālu. Ili Varena Bethelli tākhavai hohaira. Chieina i Bethelli tāphuga, na hili pamsālu da ali hānga. Kha hithāda kahāng atam tharan, Elishana ngahānkai, Proho Vare ringda leilaga eina tangda, i ringlaga eina tangda, ina nali machiholākmara. I nali shurra da nganingtit haoda Bethelli shurdai. Bethel kaji apam hiva mang kashimāna apam kajina, khiwuivang khala jiakha hili Jacobna Varivarali samkaphanga, Varivarali chān khangazeka, kala awui mangshong kazingramli kazingraona tākā tākāda kashimāna apam chi Bethelna. Chieina Bethel hiva Varivarali chān ngazek khavai apam. Ningkachot atam tharan, kakhanang sikafu samkaphang atam tharan, Varivarawui church, Varivarawui chān ngazek khavai apam hili vālaga, Varivarali chān khangazek apamna. Chieina Elishana hili ngayurdai. Elijahna akhava kasāda awui ningli khi kahaokhala jiakha, ya, iwui rao, or iwui naomayara, ili shurzatda khaleiya Elisha hi tāngasakngailāka jong, kaja awui ningliva haklāk eina zanga. Varivarali chān khangazek apam hili vālaga, awui mirin hi Varivarali chikat chaolaga, Varivarana khangathuma revelation phongkhami chi, Varivarawui vision chi theikhuilaga chuikhameiya thakli otram ngathungasakngaiya jong. Rekkakharek kharā atam tharan, nganingshing eina nganingshap khavai, manglāwui reisāri chi saksākhui ngasakngai jong. Chieina Bethel hili ali ngayurtāngaida anala phaning papama. Kha Elishanala chithāda phaningsāhaokida ani hili tālaga, hithāda Varivarali chān khangazek atam hi, Varivarali seihā kasā, awui thuihaoki jihaokida ana seihā sāsangkhami, kala ali train kasā atam hithāda samphang ngasaka. Chieina Varivarawui sokhami chi haklāk eina hithāda mayākhui. Hi mayākhui kahaiwui thili, hi mayākhui. Chieina Varivarali, Varivarawui shimli khavābing hi, Varivarawui pamli, chān ngazek pamli khavābing, khanganingbing, hili kakahaobing hili Varivarana awui vision chi theimilaga, Varivarana khi sāngasakngai, Varivarana khi ningchāng, Varivarana khi kahao kaji athumli theingasaklaga, mibing chili chuikhameiya thakli khangkālaga, Varivara thāda, ya, ila Varivara na thāda tharngaiya, na thāda mashungngaiya, nawui ngalemli pamngaiya kajiwui kakahao chi manglā chi sangmilaga, Varivarali nganaikhameiya mirin chi samphang ngasaka. Chieina Varivarali atam sāngmeida spend kasā mibing hina mirin mashungmei papama. Chānhan lāhan ungmei papama. Mibingli kachi atam tharan, khamashatpali phaningmilaga, ya, concern leimilaga, athumwui vang hithāda seihā sākhami hi, Varivarali nganaida ngayur kapama mibing hina hithāda mashungkhameiya mirin, kashungkhameiya mirin, tharkhameiya mirin hi ringchithei papamlāka. Hiwui eina, Bethelwui eina, Elijahna Elishali hāngluishita. Nana hithāda tangda ngayurda hi i ringphālāk haira, i penlāk haira. Ara, ili Varivarana Jericholi tākhavai hohaira. Chieina na hili pamsālu da hānga. Kha Varivarawui raona ngahānkāluishita. I hili mapammara. I hili mapammara, na kazat pamli i zatra. I machiholākmara, Varivarana ili mirin sangmida leilaga eina tangda, ina khavā pamli vāra kaji hāngluishita. Chieina Jericholi lapai, Bethelli lapai, marān sākhavai tamda khaleiya katamnaobing china, kala ministry li zangda khaleiyabing china, cheida hānga. Elijahva mirin arar kashung haokida, sār haokida, Varivarana ali hothuikhavai ithumli chishatmihaira. Na kasārpa chili khi khuilākkida shurda shurshang khala? Hili pamhaolu. Ithumla hili pamserda lei. Varivarana khuihaora jiakha na khi pokhuilākkida? Na hili pamhaolu da athumli, ali cheida hānga. Discourage sāi. Kala ali criticize sāi. Kha ana athumli hānga, kasāi kapamlu. Thei. Ali hothihaora ji thei. Kha nathum kasāi kapamlu da ana hānga. Jericholi katā atam tharan, Jericho hiva fortified sālāk kahaiya, fortified jiakha raipan mathālāk eina sālaga leida khalei apamna. Raipan mathālāk eina sāhaokida achālakhava raipan mathāda kasā hi khamataiya akhana. Khiwuivang khala jiakha hili security lei. Security khalei apamli prosperity lei. Development leihaokida prosperity, ringkaphā khamathān lei. Zākhavai mangkhavai sorongasai lei. Hili nganang ngachai khavai, raiwui vang eina malung ringkhavai maleimana. Raipan mathālāk eina sākahaibing hi ning nganungkhung eina pama. Chieina Jericho hiva raipan mathālāk eina sāhaokida hili kapambing hi ringphā leiya da pama da hānga. Chieina ringphā leiya haokida hiliva okathuiwui luxury, okathuiwui pleasure la paiya, ringkaphā lumkhalao la paiya, katonga samphangda mibingna Jericho hili hiwui eina makānvāla, hili confine sālaga kachungana hili pama. Bible katamnaobingla paiya, marān kasābingla paiya, hiwui comfort zone hina makānshokngaila, hili confine sālaga athumna hili pamlaga mirin hi ringa. Hithāda kharing atam tharan, ithumwui Vareshi mirin hila lukewarm sākahaiya, lumrasui eina wanpi kahaiya Vareshi mirinna leipapama. Varivarana sokhami mirin hi kahaowa, phāi. Kha ithumli kakhanang, kachot, ithumwuili ringkashi makhalei atam tharan, thāda chili confine kasā atam tharan, ngazan khamaiyabingli reach out sāki majila, zākhavai, mangkhavai, nginkhavai leihaokida, thāda ringphāda thāda chili pamthuikahai atam tharan, chili danger kahak lei. Nawui miktāli, nawui nganaili, Varivarana ngazan khamaiya kayākhala pamda, nali otram ngathakhavai, ili otram ngathakhavai chi pamda haida khaleibingli ignore sākahai atam tharan, chili Varivarawui kapen maleimana. Chieina Elijahna Elishali hili pamkhavai ali hānga. Kha hāngda khaleipa hi kachangkhat pamngasakngaida kahāngpa maningla, chang yangda khaleina. Ali thishurda khalei hi kayākha commit sālaga, committed sālaga thishurlākda leikhala kajipa hi ana chang yangda khaleina. Khangathum makali, khamorli na hili pamhaolu, hili pamhaolu da hāngsālala, khangathum makaliva, ya, iwui disciple pa hi Varivarawui manglāli kachangkhat kahaolaga, shurtitsi kaja phāra chong kaji hi awui ningli zanga. Kha ana chang yangda ali thāda khikha sāda khaleina. Ithum Vareshibingla chi papama. Ithum apam akhali confine sāthuikahai atam tharan, ithum mirin hi sokhami mangasāmana. Varivarana somida zākhavai, mangkhavai, nginkhavai khalei atam tharan, mibinglila concern maleiluila pamkahai atam tharan, Varivarawui ningyāngkhaung maleimana. Chieina chili tāpamlaga Elijahna Elishali hāngluishita. Cho, nana ili Gilgalwui eina ngasophunglaga, nana ili Bethelli ngasoda, kala Bethelwui eina Jericho ngasoda da i ringphālāka. Ara ili Varivarana Jordanli tākhavai hānghaira. Chieina na Jericho hili ringphālāk eina pamda khalei apam hili, na hili pamhaolu, ili mashurluilu da hānga. Kha Elishana ngahānkāluishita. Ya, iwui master, iva nali shurtitra, ili chithāda mahāngalu. Iva nali shurtitra. Nali Varivarana maokhairang eina tangda, iva nali machihomara da hānga. Jordan kaji apam hiva, ithumna khi yang atam tharan, Abraham eina Lot apam hili ngapāka. Aniwui raobing mayāsang mamānlaga, shukai chungsanghaokida, aniwui yaobing chila chungsanghaokida, kharar ngarokhaoda, mangayur pampaithuda, Abrahamna awui nephew Lotli, cho, na kapanglu. Kaphungkhuira kha tampākkhuirakhala, nawui ningkachāng kapangkhuilu. Kha ini hi ara shukhaila shimkhurla chungsanghaoda mangyur pampaimara. Chieina nana ishong khuikha ina ishong kahaora, nana ishong kakha ina ishong tāhaora, na kapanglu da Lotna tampak shong kapangkhuilaga ani khangapā kha apamna. Jordan apam hina ngapāki da hānga. Chieina apam hiva Vareshi ithumbing vang khi reflect sākhala jiakha, apong chungkhali ithumwui vangla khangapā kha apam ngasāngasaka. Kathāda Elishawui mirinna khi yanga atam tharan, Jordanli katā atam tharan, Elijahna ali hāngda khalei pava, cho, na Jericho hi eina makāntāluilu, khiwuivangkhala jiakha Jordan hiva, hiya matāpaimana. Hiva the place of death dala hānga. Kathibingwui apamna. Kathi eina kharingwui khangapā apamna. Chiwuivang eina Jordan hiva, ina teomeikha study sākhayang atam tharan Hebrew wui tui aruiwui Yarden kaji eina rāda lei, hiwui kakhalatva to go down. River Jordan hi Dead Sea li longsanghaokida, hithāda longtāhaoda longsanghaokida, yang, kathiya ngayi chili longsanghaokida Jordan kahona da hānga. Chieina hiva kathi eina kharingwui boundary thāda ngayarki kaja, ngapākki kaja apamna. Chieina hili katā atam tharan, Elijahna Elishali hānga, apam hili na matālu da hānga. Katāra da ngayurtāhaowa. Ngayur katā atam tharan, kong akha, arui kahāngda khaleiya Jordan kong hili ani vākhavai zata. Kha chi mavāranglakha, Jordanli leida khaleiya, chilila marān sākhavai tamshuda khaleiya Bible katamnao jaosei, aruiwui context li kachungkha leida hānga. Mi 50 da mention sāhaida lei. Athumnala Elishali hānga, Elijah va rarhaokida, asar rāhaokida, aliva Varivarana hothuihaora da ithum katonga theishāhaira. Na ali shuzatchonda khi khuilākki jikhala, hili pamhaolu da hānga. Kong chili mavālu. Ava kacheiram, ava chishong vāhaoki kajina, kathirong, kathishong vāhaoki kajina. Chieina na mavālu da athumnala ali cheilaga hānga. Chieina athumva laa chāham eina apam akhali nganinglaga, nganingthuihaowa. Kha Elishana khi hāngkhala jiakha, maningmana. A thihaora kaji thei, ali khuithuihaora kaji thei, kha iva ali machihomara. Nathum kasai kapamlu da ana chili hāngluishita. Kala awui akhavāli ngasolaga Jordan shong vāhaowa, kong chili. Kong chili kavā atam tharan, Elishanala, Elijahnala Elishali mashurkhavai hānga, kha shurlākra jihaokida, ani ngayurvāya. Ngayurvā atam tharan kongli vānganinglaga, Elijahna awui kachon khuishoklaga, ana chieina kong, Jordan kongli ngaposhana. Ngapo kashana atam tharan, tara chi akai khani sāda ngakailaga, ngalei kathiangli ani kai. Ani chili cross kasā atam tharan, lastly, Elijahna Elishali hānga, atam maleithura. Chiwuivang eina, khanaowa sāda, nali khi sāmingasakngaikhala na polu da hānga. Hitharan atamli Elishana hānga, ili nawui manglāwui lemmet chikathā chi khanishida mataisang ngasakmilu da poi. Ana chithāda hānga. Kha chi mahāngranglakha, ani vākhanganing atam tharan, mi kachungkhana laa chāham eina shurvālaga, mi khani hi khi sāhaoki jikhala chang, Elijahli Elishana Jordan kong ngangālaga shurvākahai khi shokhunikhala chang, mangkhamana kaji athumna phaninglaga, athumna thangkhamana da laa chāham eina athumna shura. Athumna ngashan yanga, kha athum Jordan kong chi makānkāmana. Hi khayang atam tharan, Iwui ningli khi rāzangkhala jiakha Nicholas Murray Butler na hāngkahaiya saying chi phaningungngasaka. Chiya khikhala jiakha, "There are few people who made things happen." Okathuili shokngasakda khalei, okathuili khamathā shokngasakda, mikumoli kannangasakda khalei, sāshokda khalei hi mi machungmana, kateokha manga. Many people who want things happening. Mi kachungkhana sāshok kahai chi yangpamlaga, ngashanpamlaga leida khalei kachungkha lei. Kala overwhelming majority, yeah, multitudes of people who have no notion of what's happening. Mi sorngasaidanava, khi shokda leikhala chi matheila, matula thāda okthuida khalei kachungkha lei. Chieina hi kapā atam tharan Socrates philosopher na hāngkahai, "An unexamined life is not worth living," kajila phaningungngasaka. Socrates na khi hāngkhala jiakha, mi akhawui mirin hi mangayo yangakha, i hi kachikathā mi, kachikathāli, kali vāki kaji, kali ungki kaji, khiwuivang ringda khalei, ringda khalei purpose chi ngararik ngahān theilaga, thangkachida mirinli ning kharikta. Psalmist na kahāng thāda, "Teach me to number my days." Mirin hi mashungrik eina ningai khamala lungli mirin makupsang khavai, Varivarali nana tamchitheimilu da. Chikathāwui ning kakharik chi maleiakha, mikumo ithum mi avāvawui mirin hi thangthang ngayo yanglaga, mashungkakhui mirin chi maleiakha, mirin kharing hi makannamana da hānga. Chieina katonga hi phaningunglaga, aruiwui Elijah eina Elishawui khararchan, kala sons of the prophets, mibingwui, ali otram khangathabing zangda, athang mi katonga phaningkhaung atam tharan, Varivarawui sokhami samphang khavai, Varivarana ngarānhaida khalei chi, mi kachungkha mavārarmana. Mi kachungkha Gilgal eina haophoklaga, ruihiklaga, aming eina ruihiklaga chieina tanghaowa. Manglārinwui shongza khangakhui maleiluimana. Kachungkhana, ya, ta Bethelli tāya, vision, ya, hi sākaphāra, Varivarana hila sāngasakngai chong da ningli kahaolaga exercise masārarmana. Implement, mirin maringrarmana. Kaikhana chi overcome sālaga Jericholi tāya. Jericholi tālaga chiwui ringkaphā lumkhalao chi tāyanglaga, yo, hili ringphāda lei. Chieina, hina tanghaoga, hina makānshokluiga, kaji hi mi kachungkha maninglaga, Jericho eina par masākharara, manglārin shongza khangakhui chieina kupsanghai kachungkha lei. Bethella, Varivarana leishilāk eina sakngarumda khaleiya Bethella, laa chāham eina Varivarali thishura. Varivarali laa chāham eina thikashura atam tharan, Varivarawui kaphaning, Varivarawui sāngasakkhangai, Varivarawui kakhao chi makhanamkhuirarmana. Chi makhanamkhuikharar atam tharan, Varivarana ithumli okathuili chihokharāwui purpose chi ithum serve masārarmana, maringrarmana. Chieina khararchan hila pākhayang atam tharan, mi kachungkhana laa chāham eina ngashan yangpama. Kha Nicholas Murray Butler na hāngkahai thāda, "There are few people who make things happen." Chili Elisha hila zanglaga ava vāra da decision khuilaga, mibingna mashatlala, mibingna cheilala, mibingna manushilala, ava nganingtitlaga shurvālaga, aruiwui Jordan chi cross sāya. Cross kasā atam tharan arui kahāng thāda, khi sāmingasakngaikhala? Nana ili faithful sālāk eina arui rāshungda, Gilgalli ngasāmkapai chi chilila mangasāmla, Bethelli ngasāmkapai chi chilila mangasāmla, Jericholi ringphālāk eina pamkapai chi chilila mapamla, nana Jordan kashungda, nawui sākhangai vākhangai katonga chi nana raitailaga, nana manglāli kahaoda shurāda khalei theilaga i penlāka. Ina khi sāmingasakngai kha hānglu kaji atam tharan arui chi kapona. Arui chi ana, ya Akhava, nawui manglā kathā khanishida ili mataisangngasakmilu. Double portion kasomi da hānga. Chi kahāng atam tharan Elijahna hānga, nawui ya saklāk kahaiya request na. Varivarana lumashanmiranu. I kakā, ili khuikatui hi nawui mik eina theiakha nawui kakahao hi ungshungra. Kha matheiakha maungshungmara da hānga. Varivarana sur khaninglaga rākhuithui kahai chi Elishana awui mik eina kathei samphanga. Chiwui vang eina Varivarana ali somida Elijahna awui ngavaida khalei kachon chi ali raimilaga, ana khararchan chi pākha leishilāka, Ishāvā, Ishāvā, da ana ngakaolaga chapda khalei khararchan chi pākhayang atam tharan leishilāka. Ithumna aching chili pātākha verse 12 li, Elishana khuikākahai chi theilaga, Ishāvā, Ishāvā, sigui gari kala raimibing thāda Israelli kankhame da chapa, kala ali matheiluithuwa. Kākahai chi ana ngashanlaga malung ringhaoda ana chapa. Kha Elijahna awui kashan chi, awui kachon chi ali raimilaga ali haimi. Ana hanung atam tharan kachon chi ana khuilaga Jordan kong chili, tara long, phongshilongda longda khalei chili, ana kachon chi khuilaga ngaphita. Khangaphit atam tharan, Varivarana ali double portion, Varivarana awui kapo kakahao chi khuisangmihaokida, awui akhavāna khangaphit atam tharan tara chi akai khani kasā thāda akai khani sāhaowa. A chili kānkāi. Khararchan hi pākhayang atam tharan, Varivarana ali somida, awui kakahao chi ungshung ngasaka. Kala commentary pākhayang atam tharan, Bible pākhayang atam tharan, ngayeokhayang atam tharan, Elijahna okthuida leilakha miracles hi chishat perform sāi. Chi ngachaili Baal kameobingli Carmel kaphungli contest kasā chi zangda chishat matakhak kahai Varivarawui sāshap pangshap hi ana perform sāi. Elishawui khararchan hi manāluishi kaji atam tharan matakhak kahaiya miracles perform kasā hi ana 18. Elijahna chishat, ana 18 times, 16 times. Hithāda double sālaga ana perform sādalei. Chili Naamanli leprosy kazāda khalei Naamanli raikhami hila zanga. Elijahna 24 years wui vang Varivarali otram ngathuiya. Ithumna hi katong hi khayang atam tharan, kha Elishawui record khayang atam tharan, Elishana 63 years, awunga tharukli otram khangathui samphangdalei. Chieina, ina aruihili hāngngai khai chili aquarium li sanghai atam tharan, khap kahaina awui mirin hi kupsanghaowa. Kha samudrali chihohai atam tharan, feet chishat, hithāda haksanga da hānghai chila phaningunglaga, ithumwui mirin hi Varivara mazangla lumrasu kahaiya mirinli okthui atam tharan purpose serve masārarmana. Mirin hi khap kahaina kupsanghaowa, ngachangsanghaowa. Kha Varivarali misanghai atam tharan, Varivarana feet chishat chuimeidala Varivarana pakmeida, hakmeida, ithumwui mirin hi sāvailaga awui ming tekmatei ngasaka. Chiwui vang eina Elishali Elijahna, polu, nawui kakahao khi leikhala polu da kahāng thāda, Solomonli Varivarana ningyāng unghaoda, polu, Solomon, nawui kakahao akha polu jida kahāng thāda, kala Matthew 7 wui 7 li, Varivarawui naongarā ithum saikorali, nawui kakahao khi leikhala, khi ningchāngkhala polu da ithumli hāngkahai saikora chi phaningunglaga, pokha mira da ithumli ngashitsanghaidalei. Kha khami hi thāda popaphākha mami maphāmadalei. Elishawui khararchan hi pākhayang atam tharan, awui kasui temptation chi step step eina rai. Gilgalli haophoka, kala chiwui eina Bethelli tāi, Jericholi tāi, katonga chi overcome sālaga ana awui ringkaphā lumkhalao katonga chi nothailaga, Varivarawui manglāli kahaolaga Jordan kongkānkahaiwui vang eina Varivarana ali khamina. Ana kapo atam tharan, ili shimlui milu, ili sināpālan milu da mapomana. Kha nana ministry kasā atam tharan, Varivarawui manglā ngakhai khangahaiya, nana shichinda khalei pangshap kathā, nawui mahut akha sāda, ili kapangsangmi khavai, hāsangmi khavai kaji kapo atam tharan, Elijahna, nawui hiva saklāk lei da kahāng chi, Khiwuivang khala jiakha, chi mikashapwui pangshap iwuili maleimana. Chi Varivarana miki kajina. Kha nawui wuklung kathar, nawui ning katong, nawui dedication katonga theilaga, Varivarana nali somiranu kaji awui seihāna. Varivarana awui seihā kasā ngahānkāmi. Aja, youth bing, nathum next week li yangyur camp sākhavai langchin haira. Khi ponghai khala? Yangyur camp hi vāzangra da ngarānda khalei nathumbing, khi pora da, Varivarali khi pora da, nathum seihā sāda lei khala? Nathumwui mirin sempaida khalei atam, nathumwui mirin chuilāk eina pāklāk eina ringkapaida khalei atam tharan, nathum khi kahaoda lei khala? Okathui okthuihaokada ithumna sinā lupā lan kahaolaga, okathui hi kahaolaga, ithumna hakkhameiya double portion chi ithumna miss out sāhaiakha, shark thāda khapkahai eina mirin rāokthuilaga khapkahai eina kupsangra. Kha Varivarawui lan kakahao atam tharan, Varivarawui double portion chi kakahao atam tharan, nawui mirin Varivarana ngakai khang eina sāvaimilaga, arui ringda khaleiya nawui shimkhurwui mirin hi eina Varivarana nali sokhamiwui khutlai akha sāda hākhuilaga, chuimeikharda khangkālaga Varivarana nali shimkhur vangmang maningla khu yurwui vang, Varivarawui wungramwui vang shichin kapaiya khutlai akha sāda nali Varivarana sāvaimikida ngaraida khalei atam tharan, nana kathāda response sāda lei khala? Elishawui khararchan hi eina, kaikhava camp hi sāra kaji atam tharan, shālaga, oh, chithāla da kirkar eina tangkahaiya ngasotnao zangra kho. Kaikhava, ai, thākha vākhavai sāsāla da tathelli tālaga, chieina, ai, ava vāmrina, ai, thākha ina mavālui kada chieina tangkahaiya ngasotnao zangra. Kaikhava, Jericho eina tangda tālaga, ringkaphā lumkhalao chili, as, vāsa kajina kha hipa program leihaokada, hipa hi vāhaoka kaja ngasotnao zangra. Chikathā mibing chi, Varivarawui ngashitsang kahaiya double portion chi masamphangmara. Varivarana nali okathuili chihokharāwui kharing chi, na purpose chi serve masārarmara. Varivarana ithumli Jordan tāngasakngai, cross sāngasakngai. Chiwui kakhalatva, okathuiwui ringkaphā lumkhalao chili phainai sāhailaga, aja i Varivarali polākra da, nawui manglāwui spiritual warfare sāda khalei chili, tug of war sāda khalei chili, yuikhui kashapwui pangshap Varivarali pokhuilaga, Jordan kānkālaga, Varivarawui sokhami camp chili vāzanglaga, Varivarana Elishali sokhami thāda, chikathāwui sokhami chi mayākhui ngasakngai. Yaokahoma kasāda chiwui kakahao khalei vang eina arui ngathor hi Elishawui khararchan hi eina ithum katongali kasatsang khangaina. Ithum manglārin shongza khangakhui hi arui hāngkahai thāda machuk yangsersa. Kaikhana manglārin shongza khangakhui hi Gilgalli aruila zatda khaleiya ngasotnao zangda leira. Kaikhana Bethel tālaga chili zatda khaleiya ngasotnao zangda leira. Kaikhana Jericho eina tangda chili manglārin shongza khangakhui chili full stop sākahai ngasotnao zangda leira. Kha Varivarana ithumli, Varivarawui kharing chi, Varivarawui sokhami chi purpose chi serve sāngasak kajiakha, ithumli Jordan li tāngasakngai, Jordan kongkāngasakngai. Arui ngathor rākada Varivarawui kharinga tui shākhuida khalei nathum saikorali, Varivarana pangshap sangmida, nathumli Varivarana somiranu. Yangyur camp li topic sāda khalei, theme sāda khalei hi, na kali leili? Gilgalli leida leila, ngahānda lei. Bethelli leida leila, Varivarana ngahānda lei. Jericholi leida leila, ringkaphā lumkhalaoli Varivarana ngahānda lei. Kali leili? Ngahānkā kashapa, yaron ngalā apu ngasāvai, Varivarana nathum saikorali somiranu. Church na seihā kasā eina ngasoda, marāzang kharara avāva ithum saikorana seihā kasā eina ngasoda, ngakhun singmira, katom mira, manglā kachungkha Varivarawui double portion mayākhuilaga hanungda sokhamiya mirin camp ngasāranu kaji hi yaokhameiwui seihā kasā kala iwui wish na. Varivarana somiranu. Amen.